Иҵаулоуп, рнышәара уадаҩуп ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа аԥсуа ҟаза ианырҵаз ахәрақәа. Харҭәаашьа змам, итәым-итәышоу лашьцараны иҭацәӡа иҟоуп зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, аибашьра ашьаарҵәыра иалаӡыз ҳарҿиаҩцәа рҭыԥқәа. Игәыҿкаагоу, ихсыӷьшьа зқәым хьааны, наӡаӡа иаанхоит ҳаԥсуа ҟазараҿы залагамҭа шәгәыӷра лашак адҳәалаз акинорежиссиор қәыԥш Аслан Камкиа иразҟы. Уи дырҿиаҩын ԥсабаралагьы, ааӡаралагьы, аҟазара абзиабара баагәараҵас икәыршан, дахьчон. Избанзар, аҟазара аҳра ауан иаб, Аԥсны жәлар рартист, еицырдыруа ҳактиор ду Нырбеи Камкиеи иабду, аԥсуа культура шықәсы рацәала амаҵ азызухьаз Андреи Лагәлааи рҭаацәараҿы. Аслан изгьы аханатә аахыс еилкаан иаԥхьаҟатәи имҩа. Атеатр, амузыка, акино, ашәҟәқәа, ари Аслан хәыҷы идунеи акәын, мчымхарак злам, алакә аҟнеиԥш илашоу, ицқьоу, иҟәымшәышәу адунеи. Лымкаала изааигәаз иабду иажәабжьқәеи уи ицныҟәарақәеи рылакәын Аслан раԥхьаӡа иԥсадгьыл аҭоурыхи уи аԥсабара аԥшӡарақәеи шҭиҵаауаз, абзиабара шиныруаз. Акино азҿлымҳара Аслан хәыҷы игәаҿы еснагь аԥыжәара аман, иҭаацәа излагәарҭоз ала, уи узцәымцо разҟык иаҩызан. Раԥхьаӡа акәны хә-класск рҿы дантәаз, Аслан дыхәмарит Асовет тәылеи Иугославиеи еицҭырхыз афильм аҿы. Уи акиносахьа анемец фашистцәа зхәыҷра алашара ацәдырӡыз Испаниатәи ахәыҷқәа ирызкын. Дыршьас имаз усҟан Аслан шықәсқәак рышьҭахь идгьыл гәакьаҿы аԥсуа хәыҷқәа ақырҭуа фашистцәа рцәыхьчара шиқәшәоз. 10-класск рҿы дантәаз, Аслан дыхәмарит Шьалодиа Аџьынџьал исценариала Мосфильм аҿы иҭыхыз афильм «Ажьира ԥшьа» асаркьал аҟны. Иара убри ашықәс, 1982 шықәсаз, 10-тәи Аҟәатәи ашкол ибзиаӡаны далганы, Москватәи аҳәынҭқарратә кинематографиатә институт дҭалоит. Араҟа Аслан заԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа змоу аӡә иакәны далыркаауан ирҵаҩцәагьы, иҩызцәагьы. Қәҿиара дула идипломтә усумҭа хьчаны, аинститут даналга, Аԥсныҟа, иҭаацәа рышҟа хыԥхьаӡара рацәала адныҳәаларатә телеграммақәа аарышьҭуан Москвантәи. Урҭ ателеграммақәагьы, Аслан идипломгьы аибашьраан ирыблит Нырбеи Камкиа иҩны аамҭала аԥшәымара анызкылаз ақырҭуа фашистцәа. Аинститут даналга ашьҭахь, Урыстәыла арра маҵура ихганы, Аслан дхынҳәит Аԥсныҟа. Аусура далагеит аԥсуа телехәаԥшраҿы. Араҟа аамҭа кьаҿкала иааԥшит уи ирҿиараҿгьы иԥсҭазаараҿгьы иҟазшьа аҷыдарақәа: ахәахәа хаха аҿагылара, аиҩызараҿы инарха, фантазиала, идеиала иҭәыз ирҿиаратә ԥсабара, аиумор ҵаула. Ателехәаԥшраҿы аус шиуазгьы, ихы-игәы ихон акино ашҟа. 1992 шықәсаз акинорежиссиор Виачеслав Аблотии иареи афильм ҿыц аҭыхра иалагеит «Ленинград». Аслан ари аусумҭа иадиҳәалон агәыӷра рацәа, аха инҵәахьан иара арҿиараҿы изыԥҵәаз аамҭа. 1992 шықәса. Аԥсны аҳауаҵәҟьагьы иалыҩуан аибашьра афҩы. Иусқәа ныжьны Аслан дгьежьит Аԥсныҟа. Уи иара аринахыс иалихыз, уаҳа ԥсыхәа змамыз амҩа акәын. Аибашьра иалагаанӡагьы аԥсуа гвардиа далалахьан. Аслан дреиуан аибашьра хырԥашьа шамоуаз еилызкаахьаз. Ашьҭахь Владимир Анцупов напхгара зиҭоз агәыԥ далалеит. Мрагыларатәи афронт аҿы иеибашьуаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟамзар ҟалап Аслан Камкиа аибашьраҿы иӡбахә змаҳацыз. Уи дыҟан еиҳа иахьыуадаҩыз, еиҳа иахьшәарҭаз, ианшәарҭаз. Аслан дырдыруан шьҭахьра-хьаҵрак, гәыҩбарак аазмырԥшуаз, аӷацәа рзы рыцҳашьара ззымдыруаз аӡә иакәны. Если так получилось, что в нашем районе больше партизанская война шла, потому что как такового воинского формирования не было. Вот моя рота с окружения вышла, ну, в сторону Сухуми мы пробиться не смогли, попали в окружение, мы сюда вышли. И как таковой техники у нас не было. Войну начали мы автоматами. Аибашьраан мраҭашәарантәи Аслан акырынтә изрыцҳахьан аԥсуа телехәаԥшрахьы иусура ашҟа дхынҳәырц азы, аха уи дақәшаҳаҭымхеит. Амлеи ахьҭеи, ашәарҭареи аԥсреи зцеиҩишоз иҩызцәа рааныжьра илымшеит. Иидыруаз, илшоз, имчыз зегьы идгьыл ахьчара иазикит. Зегь реиҳа дыззыгәаҳәуаз аиааира амш Аслан дзахьымӡеит ҩымз заҵәык, дахьырмыгӡеит. Асалам сызрыҭо убра иааҟоу зегь абас ауп. Ҳаԥсы ҭоуп, ҳаиааиуеит, усгьы-усгьы иаҟазаап. Абра асалам ду сызрыҭо ҳаҷкәынцәеи ҳаӡӷабцәеи. Сҟәаҵ шьҭа сумырԥхашьан. Абарҭ аҷкәынцәа роуп иҭыхтәу, са соума иҭыхтәу. Аслан дахьымӡеит иԥсҭазаараҿы зегь реиҳа ихадаз аус ирҿиара ашҟа ахынҳәра. Инагӡамкәа инхеит дызлагахьаз, наӡаӡа ицҭахеит ирҿиаратә гәҭакқәа. Иҩызцәа изларҳәаз ала, Аслан аибашьраҿгьы дыҩуан, амшынҵа ныҟәигон. Аиааира ашьҭахь ҳаибашьра иазку афильм ҭысхуеит ҳәа иҳәон. Уи хаҭала иара иуалԥшьан иԥхьаӡон. Дахьымӡеит. Данҭаха ашьҭахь, иӡит Аслан ианҵамҭақәагьы. Ҳаргьы ҳалхәдахеит иҟалараны иҟаз афильм. Иахьазы абаҩхатәра злаз акинорежиссиор қәыԥш Аслан Камкиа иҭынханы иаҳзаанхаз идипломтә фильм заҵәык ауп. Уи Фазиль Искандер иажәабжь иалхны арежиссиор ихатә сценариала иҭихит. Акинофильм «Абду» аҿы ароль хада наигӡеит Аслан иаб Нырбеи Камкиа. Иаҳҭахуп арҿиаратә мцабзла еибаркыз, агәыӷра дуқәа зыдҳәалаз аҟаза қәыԥш раԥхьатәи ишьаҿа асахьаркыратә фильм «Абду» шәахәаԥшырц. 1987 шықәсазы ари афильм аҭыҵра хҭыс дуны иԥхьаӡаны усҟантәи агазеҭқәа рҿы ирыҩуан. Шьапымшыла Аслан аԥсуа киноҟазара аизырҳара амҩаҿы. Шәиԥхьыӡ рыгымхааит уи аҟазара амҩа ҿахызҵәаз. Огородить-то огородили, но разве это их остановит? Дедушка, а зачем нам это дерево? От наших дедов и прадедов идёт поверье: кто покидает свой край, завяжет на этом дереве платок, тот всегда вернётся к родительскому порогу. Так поступали многие, когда нас угоняли в Турцию. Дедушка, а как вы поехали в Турцию? Ибзианы ҳцеит, хар ҳамаӡамкәа. Поехать-то поехали. Нас, а потом даҽаџьара аасҭакарак ҳаиасит. Перевезли нас в другое место, голое, каменистое. Там-то большая половина наших и погибла от болезни и голода. Остальные разбрелись по всему свету. Потом я сумел наняться на филюгу к одному бандиту. Он меня перевёз через море, оттуда я пешком добрался до нашего села. И в память тех, кто не вернулся, я повязал платок высоко на дереве. Шаҟантәи исҳәахьоу ибзиоуп, уара, абри аҭоурых иатәуп. Хорошо, это история. Но сейчас приедут гости, они этого не знают. Что мы им скажем? Пережиток? Снять же это, оно и так уже обваливается. Арахь уааи, дад, уа амш ыҟазар. Иди сюда, дад. Там медведь может быть. А он нас не съест? Дад. Нет, разве что с испугу. А что нас бояться? У нас даже ружья нет. Заели комары? Знаешь, как больно? Тебе хорошо, ты в брюках. Пришёл Аслан к другу. Видит, тот лежит. Что с тобой? Да вот, ногу мне прострелили. Век не буду в твоём доме, рассердился Аслан. Я думал, его лихорадка скрутила, а он улёгся из-за пули. Дедушка, он был знаменитый абрек? Какой к чёрту абрек? Он был хороший хозяин, а не какой-то там абрек. Да ты хоть раз видел абрека? Чтоб ты столько коз имел, сколько они у меня добра пережрали. Зачем мне твои козы? Ты лучше скажи, за что ты не любишь абреков? А почему они у меня сарай сожгли? Какой сарай? Ты расскажи по порядку. Нет, нет, с этой стороны не подступиться. А зачем тебя вызывали? Должен залезть. Нет, не могу. А что делать, как снять? Снимите шестом. Странный он какой-то, мой дедушка. Интерес к нему у меня время от времени вспыхивает, но тут же гаснет. Таинственные следы его долгой-предолгой жизни в самый тот миг, когда, как я надеюсь, они должны привести к военной тропе абрека, неожиданно сворачивают в вонючий козлиный загон или на пахотное поле. Но что-то в нём есть такое, что вынуждает окружающих уважать его. И это мешает им жить так, как они хотят. Всё это я вижу и улавливаю детским чутьём, хотя, конечно, объяснить и понять не могу. Уааи, дад, уҽқәа Схәмыжьын. Зны Кәыдры ҳандыргылоз. Когда строили Кодорский мост, пришли к инженеру наниматься крестьяне. Возьми нас на работу. Он всех оглядел и сказал: «Всех беру, кроме этого». Дед, а почему он его не взял? Почему? Потому что он стоял, как ты. А что, так стоять нельзя? Можно. Да только кто так стоит, тот лентяй. Как? Вот я снял с шеи палку, значит, я уже не лентяй, да? Это уже не считается. Примета такая. Слушай, выше поднимись, выше! Выше не могу, голова кружится. Уара ублаханагьы избанзар, нас узакәытә баздёрыз, уара Уара арахь уба, уара ҳа ҳзыҟаҵо, ҳа ҳамхәа. Умхәа, нас аӡәы игәы. Умхәа, ҳзыҟаҵо, поражение. Дедушка, а ты лошадей когда-нибудь угонял? А на что они мне? Ну, хоть что-нибудь угонял? Мы с товарищем тёлку увели. И что вы с ней сделали? Съели. Вдвоём? Конечно. Да как можно вдвоём съесть целую тёлку? Вот если я сейчас тебе её приведу, ты съешь? Сейчас вдвоём не смогу. Но зато теперь едоков много, они помогут. Ну, тогда не приведу. Почему? Да не приведу, и всё. Излоуҭаху ахцәа? Тракторла иқәҳага шԥаҟоу? Уҭахызар тракторгьы аагоит. Атрактор аазгишьҭа? Уҭахызар атрактор аагоит. Атрактор аазги ара. Ани ауа дабан? Амшбзиақәа бзиа шәҳәақәа идыруп. Трактор. Атрактор аажәго, атрактор. Трактор, трактор. Дед, ты когда-нибудь совершал подвиг? Акгьы фырхаҵара ҟамҵаӡаци? Что, ни разу не совершал? Сара ус еиԥш иҟоу бзиа избаӡом. Не знаю. Я такие вещи не любил. Я работать любил. Уажәы ҳшыҟоу. Когда мы здесь поселились, у нас только коза была. А теперь видишь, как мы живём? Ҳааит аҩныҟа. Пойдём, дад, уже пришли. Ну нет, и на порог не пущу. Что ты с ребёнком сделал, изверг? Запричитала, запричитала. Уааи, даду, укәыхшоуп, уааи. Абри сақәтәан. Иақәтәеит. Ари уҟәы закәыз? Зачем тебе лук? Охотиться. На кого? На медведя. Иақәтәа, дад, иақәтәа. Лей, лей. Ты что, на топорах зло срываешь? Сточились уже совсем. И ты иди сюда, обедать пора. Иф, нан, иф. Мама, амла сакит. Уажәыҵәҟьа. Сейчас деда подождёт. Когда ты насытишься? Остыло уже всё, вечно таким был, дорвался до работы. Ешьте, ешьте, его не дождёшься. Где этот? Там. Сынбиԥхьеи? Пойди позови. Акраамҭаӡои? Что, не будем без деда? Даду ҳаизԥшума? Кушай, кушай. Кафала, кафала. Сара схалоит. Момо, иаҭаххо, ари умбари, уажәшьҭа иажәит. Нет, не нужно. Дерево и так уже обваливается. А на его месте памятник поставим. Здесь стояло тысячелетнее дерево. Или другое посадим. Ну, если он слов человеческих не понимает, что теперь делать? Да остановите его. Да, такого остановишь. Иҟаиҵоз иацлаб сықәлоз, ииҭахыз иуҳәарауазеи? Сгәыҳәоит, иҟалозар. Я прошу, не надо выше лезть. Сруби ты эту ветку. На что она тебе? Сруби. Как же он теперь рубить-то будет? Да не рубить, а как он спустится, как его снять отсюда? Что он делает? И в молодости был такой непутёвый. уже давно нет дедушки, нет ничего. Есть серое московское небо, а за окном, впиваясь в мозги, визжит возле строящегося дома неугомонный движок.